Y entender también, amigos, que la naturaleza es parte de la creación, al igual que nosotros, que somos parte de la creación y que somos exactamente lo mismo. Y cuando entendemos que somos exactamente lo mismo, yo soy exactamente lo mismo que un árbol, yo soy exactamente lo mismo que un animal, un pájaro que vuela, una mariposa que veo, soy exactamente lo mismo. Entonces, ese respeto que yo me procuro a mí mismo, voy a procurar también hacia la naturaleza, porque nosotros no somos ni mayores ni inferiores a la naturaleza. Solo hay que procurar recordar que la naturaleza también es parte de la creación y que nosotros también somos parte de la creación. Y entonces, esa hermandad que yo tengo con mi prójimo, también la debo tener con mi naturaleza.